Mwasiiba gye? Tihaine nshonga? Haine show ezi bakuranga okagira oti ninza kuhikayo aha show. Kwonka haine show ei bakuranga okagira oti aturarinzire ki? Siko? Egyo show ya T-Paul. Siko? Egyo show ei bakuranga okagira oti turagirinzire. Siko? Reka tumwerekye ngu twine tumureebe gye emyaka yoona. Orwamukaaga Nituza kuba turi aha. Egyo show y'okubanza ei ndikwenda nshutame ngire Obu ndashanga omu maisho tebo zize omu maisho nza kushutama. Everyone who has really kukora omukono, kugira omukono so that we have a successful event that we are. Shana ntandike ngu nabaramutsya omu izina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Amazina ni T Paul ninga nobasa kunyeta oha? Noreeba ebintu ebi ebi naza kugamba nimba ngu nimubimanya mutwire nimubihurira kwonka just kandi abyemu burabamu obutabashiishira bwire. Saturday nitukuba turi aha. Twayenda ngu tukikorere aha mutakayebuzabuza ngu aha oku otugambiire soho, oku otugambiire hit, apana. Nitukuba turi aha kandi Bruno nkoku yabahamiza security eri tight. Production ningira mwabirebire byatandikire kuba set, cool events akishutamiremu kandi abeshongozi na ba MCs nkoku mwaba nimubare nibashukaho omubiri tinkareba Gaza natambura Gaza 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 nyowe nanyima ngu omutima watwakuruga hare nokuruga hunu karara kwonka watambura wahika aha ekyaba kikuterera ekigambo obugaro bw'amaani na buri omwe owatekaho omubiri kwiha obu tutandika Na na hati mwebare mwebare munonga. Think Makerere haine eki nayebwayo. Obweshongoro mazima buriho tukozire ah ah apana apana akapera bashaija mwe nimwenda kukopa ebizaamu eh nimuza kukopa ebizaamu. Nyowe naninshaba ngu twikirizane Saturday tuhike aho omu bwire tukyere ahabw'okuba nk'oku mwaba ari abeshongozi taba bonka. Ni baingi munonga munonga munonga. Nambwenu ka ntware omugisha ogu kwebaza abeshongozi mwena ababaasa kwija haaha. Big Bayeye, niiwe orina okunyambaho on introducingire ogu. Amuhereze amuhereze aye ya just Mwebare kwija erizooba kandi amaani mwongyeremu aha Saturday tukikore kihendere People must shine. Kakyekye yacwamu ngu nshabe so Ruhanga yahangire eiguru n'ensi nitukukwasa ebyasigara omu maisho kureba ngu show ya T Paul yarabamu gye kandi wagumizamu nomukozesa obukuru. Amiina. Mwebare munonga tuze kupositinga content ogu tutambuze T Paul must what? Shana ntandike ngu nabaramutsya omu izina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Amazina ni T Paul ninga nobasa kunyeta oha? Noreeba ebintu ebi ebi naza kugamba nimba ngu nimubimanya mutwire nimubihurira kwonka just kandi abyemu burabamu obutabashishira bwire. Saturday nitukuba turi aha twayenda ngu tukikorere aha mutakayebuzabuza ngu aha oku otugambiire soho oku otugambiire hit apana nitukuba turi aha Kandi Bruno nkoku yabahamiza security eri tight, production ningira mwabirebire byatandikire kuba set. Cool Events akishutamiremu kandi abeshongozi na ba MCs nk'oku mwaba nimubare nibashukaho omubiri tinkareeba Gaza natambura Gaza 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 nyowe nanyima ngu omutima watwakuruga hare nokuruga hunu karara kwonka watambura wahika aha ekyaba kikuteera obugaro bw'amaani na buri omwe owateekaho omubiri kwiha obu tutandika Na na hati mwebare, mwebare munonga. Tinkumakere haine eki nayebwayo. Obweshongoro mazima buriho tukozire ah ah apana apana akapera. Bashaija mwe nimwenda kukopa ebizaamu? Eh? Nimuza kukopa ebizaamu? Nyowe naninshaba ngu twikirizane Saturday tuhike aho omu bwire.